Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dulur. Selamat beraktivitas bagi yang masih beraktivitas dan selamat istirahat bagi yang sudah pulang kerja. Video kali ini saya akan tes dan review ini ya, driver kelas AB. Jenisnya adalah SOCL atau sering disebut Super OCL. Serinya 506. Kenapa dikatakan super? Karena driver ini adalah peningkatan atau pengembangan dari OCL 150 watt. Untuk kelebihan driver ini banyak sekali ya. Di antaranya sudah berani disuplai dengan tegangan yang tinggi. Untuk DCO juga sudah aman atau sudah tidak perlu disetting lagi karena sudah menggunakan IC. Untuk IC saya anjurkan menggunakan IC yang bagus ya, minimal produk Tekas. Ciri-ciri ori Tekas yaitu seperti ini ya. Dia pakai titik bukan pakai cowak. TL071 pakai titik di sebelah sini untuk bagian depannya ya. Insya Allah untuk DCO sudah aman, jadi tidak perlu disetting kembali. Speaker juga tidak khawatir untuk jebol ataupun rusak ya. Untuk spesifikasi yang lain seperti ini ya. Di antaranya adalah PCB menggunakan jenis fiber FR4 seperti ini. Jalur tembaganya lebih kuat, lebih bagus nih ya. Lebih mudah untuk disolder. Untuk resistor menggunakan jenis metal film. Ciri-ciri resistor metal film yang asli yaitu gelangnya ada 5 ya. 1 2 3 4 5. Terus kakinya juga tebal dan tidak nempel magnet seperti ini. Cara membacanya adalah jarak gelang yang paling jauh itu diletakkan di bagian belakang. Misal seperti ini. Nilainya ada merah, ungu, hitam, merah, dan coklat. Nilainya itu 27K. Untuk coklat biasanya ada di bagian belakang ya, untuk memudahkan membaca. Untuk kapasitor sendiri menggunakan jenis MKM kuning. Dan untuk yang biru ini adalah jenis Evoque, kapasitor Evoque. Transistor driver yang digunakan di driver ini adalah dengan kode F atau Fairchild, serinya C4793 dan A1837. Transistor final yang digunakan jenis Toshiba 5200 dan 1943 dengan kode lot 102 dan 101. Untuk transistor ini yang kecil-kecil 3 menggunakan yang ori. Cirinya yaitu kakinya bengkok ya. Kakinya bengkok dan tidak nempel magnet juga. Ukuran heatsink yang saya gunakan dengan panjang 19,5 cm dan lebarnya berapa ya? 19,5 ya, sekitar 9,5 cm. Sudah dilengkapi dengan PCB lin final, jadi tampilan lebih rapi dan lebih mudah, enak dipandang. Untuk supply tinggal dicolokkan saja menggunakan sekun ini ya yang sudah tersedia. Ini untuk tegangan positif dari PSU, ini untuk output speaker positif, dan ini untuk tegangan negatif dari PSU. Untuk tegangan CT-nya ada di bagian bawah seperti ini. Di sini untuk bagian inputnya ya. Juga sudah dilengkapi dengan soket, jadi bila IC rusak bongkar pasangnya lebih mudah, tinggal dicongkel saja ya. Seperti ini. Nanti akan kita tes gimana hasil suaranya ya. Pastinya bagus dan mantap. Driver ini dirancang mampu menghasilkan daya sebesar 500 watt sampai 1500 watt
dengan catatan nanti pada PSU nya juga harus mumpuni. Untuk trafo sendiri bisa menggunakan dari 5 ampere sampai 30 ampere, dan tegangan yang dianjurkan dari perancang dengan spek seperti ini yaitu dari 15 VAC sampai dengan 80 VDC atau sekitar 55 VAC dari trafo gitu ya. Nah, untuk transistor final kalian bisa bebas menggunakan bisa NJW, Toshiba, Sanken ataupun yang lainnya ya. Nah, terserah yang disukai yang mana. Jadi driver ini sangat cocok sekali untuk kelas rumahan atau bisa juga dipakai untuk kelas lapangan. Di pengetesan ini saya hanya menggunakan 2 set saja, jadi untuk speaker yang saya gunakan juga masih kecil, yaitu pakai 10 in merek ACR nanti ya. Untuk tegangan juga masih kecil, menggunakan trafo sekitar 3 ampere saja ya. Untuk menghasilkan daya yang maksimal silahkan gunakan dengan PSU yang mumpuni biar hasilnya bagus ya. Itu saja spesifikasi dari driver ini. Nanti kita akan tes dan coba hasilnya. Oke, kita break dulu, kita pasang dulu ya. Oke dulur, ini bahan-bahannya yang mau kita tes. Ini amplifiernya nih, PSU dan MP3 nya kita instalasi dulu. Oke, sudah selesai instalasi, kita akan play musiknya ya. Kita koneksikan dulu modul bluetoothnya.
Oke, karena ini enggak ada potentionya, maka kita untuk volume langsung dari sini ya, langsung dari HP-nya. Kita tambah lagi volumenya. Ini untuk trafo yang saya gunakan menggunakan 3 ampere ya. Untuk tegangannya menggunakan 24 VAC. Ini indikator sinyal klip. Nanti kalau dibesarkan lagi akan kelihatan untuk sinyalnya ya. Ini masih belum nyala, volume masih kecil. Untuk spekernya ini ukuran 10 in merek ACR plus 1 buah tweeter ACR PCT 2500. Kita tambah lagi volumenya. Ini untuk DCO nya ya, aman. Lumayan mantap. Kita sudah nyala. Ya, itu tadi adalah penjelasan singkat mengenai driver kelas AB. Jenisnya adalah SOCL, untuk serinya adalah 506. Seperti ini, 506. Kitnya sama persis seperti ini ya. Oke, buat dulur-dulur yang mau bikin audio rumahan bisa meniru contoh seperti tadi yang saya jelaskan dari awal ya. Untuk 2 set final cocok sekali untuk trafo 5 ampere atau 10 ampere. Dengan tegangan yang mau digunakan bisa 32 VAC atau 45 VAC dari trafo ya. Tinggal disesuaikan saja nanti untuk PSU nya ya. Speaker juga bisa digunakan untuk ukuran dari 10 in, 12 in ataupun 15 in ya. Suaranya sudah mantap, bassnya tebal, treble-nya juga dapat. Buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe karena subscribe itu gratis dan tidak dipungut biaya. Jangan lupa juga untuk like, komen, dan share di akun media sosial kalian ya. Bisa Twitter, WA, Instagram, Facebook, ataupun yang lainnya ya, agar kita selalu lebih semangat lagi untuk bikin video-video yang lainnya. Terima kasih juga buat teman-teman yang sudah subscribe ya, yang selalu dukung dalam buat video-video ini. Demikianlah penjelasan singkat mengenai SOCL, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam satu suara. Terima kasih.